بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم. Tsimwambiani zo pvanu ukaya pvanu ngarilozao. Ne mbaba ulozo rimwambiani ndro kade mhuu wahe parti Orange, nane mwanama Mohamed Daoud, udjulihana hole dzina la Kiki de la République. Sha wadjau, ngena ye mze wahe wa tarehi, wa djando, wa akili, ikao ndo upangwe shuhuli. Na pvanu harumwa shuhuli, pvwana mndru ufunga mafundo. Basi, pvwa fundo la mbafuni, wo mndru ulo djanibu ndzima. Pvwa fundo la dingoni, wo mndru utsudjuwa ndrongo, utsambwa djusha sheri sho utrende. Pvwa mndru ufunga mafundo mararu, wo mbadju, na uwo Muhamadi Mgomri, falyatafadhwali, hauka uwo ndo upaswe shuhuli, udjo wambeza he parti Orange. Kwezi. Watukufu wajamalifu wahe Komori kamili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kawaida, eni wakati rina bundji la mada linu, nidje nibuwe le bundjiliyo, ukaya mi nde mbaba ulo pvanu. Apvo nge lazima nidje niwabuliye owana le bundjiliyo. Niwambiye ukaya ngarindjao mbwanani. Yinu, le bundjiliyo la leo, yinu kaudja nimprésenter ne makandida watru. Ngasina madéputé, ngasina mamaire. Ikandza ridje rimwoneseni ukaya wao nde madéputé wahatru, nasi ngarilindao mtsango wahanyu. Sha wadjau, ngaramba we madéputé wahatru ukaya ngarendo harumwa mbwana, mbwana za siasa, sha karitsina mbwana la bangana. Mdjuwe ukaya ngamdjo provoquewa nyi madéputé wahatru. Mdjuwe ukaya ngamdjo ushonkozewa. Sha ngarimwambiyani ukaya namsimamiye, mkiyama kamtsuishiya résultat nde mfumbili. Yo nde djawabu yahatru. Ekaya wananyasi, djo kandwa mwazi bwana zinu wamprovoqueni, kamdjaishiya. Eka wamremeni, sayo ngadjo ulila. Apvo nge, ngandzao rike na comportement ikao ngelingana nao ne parti. Hauka e parti yahatru naliso yamba rangu hale, uka linu pvala shiyo lisomesao. Lile pvala shiyo la maulu, haukaya inu parti ya mashababi. Mashababi, iyo nde avenir yahe ntsi inu. Apvo nge si ngarisomesao wana, wadje maulu, wadje warenge ze dhwamana zahe ntsi inu. Apvo nge karitsuka wendji haku, karitsuka mle haku, ngamtsahao no msaada wahanyu. Sha wadjau kabla ne djaziya, ngamtsaho wananyasi. Ke comportement ridjo hibaliya na webaliye pvao. Na waristehi, na waristehi ba ngaridjo wastehi. Na waribaliye ndro ngaridjo wabaliya ndro. Sha watsisonga imushi. Apvo nge yapvo, narikubaliane omwendo uwo, rasi ranyi, ristahilana, rende pvadzima, haukaya umuhimu wahatru mdzima basi. Nde raisi wa daula wo ndo ramdunga sontsi. Apvo nge, eka katswando upande uwo, si ngarisi tayari na djouja. Pvanu leo, rikana, djana rikana e kochi yaka mdzima, wo nde raisi wa daula. Djana rikana kochi mdzima, wo nde gouverneur. Leo makochi ndo, nde mashefu wa ezi parti. Kochi watru leo Kiki. Apvo nge, hena mndru koye handza Kiki, hena mndru koye djibwana Kiki, hena mndru koye udjibiana ndjema za Kiki. Ngarimtsahao msaada yaho usiku wa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba doyen, dhwamana mhuu wa sharafa wahe parti Orange. Tsimwambiani ndro ka ngaridjo ka ngasi harumwa ndola. Na dola itsohana bombeyo. Ihana fundi, uizunguo. Apvo nge, ngariparo ye fundi mhuu wahe parti Orange. Na fundi wangu, fundi Abdurahman. Yadje yatekeleze zahe fikira, hauka rimwambiani ke parti Orange, inu ngiyo na ze janibu zontsi pia. Ha mafundi, ha wanazioni, ha wanazidjana, unu mtsango wahe ntsi, apvo nge karibu fundi wangu, fundi Abdurahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وفي سبيل الله. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Yo kama laada, watukufu, wahishimlwa, ngamtrendo ntose ye khairi wahe Komori, Al-Imamu Ghazal, Mnyezi Mungu yamnike umri windji na biswara ndjema, izo yatra ndziani ziwaswili. Ngamtoso emawaziri wahahe. Ngamtoso ema ahli mashawiri wahahe. Ngendje nimwambieni uka nyi wandru wa Orange, nana nyi mtso wa Orange. Ramume, ramshe, wahe masiwa yo mane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namkera dhibanga mina marongo. Sheka tsiwaswili pvahanu hama nda pvanu, tsikaulinda juzi, mdjuwao uka ye mwana hangu, haka hwenda, ende mana tsukaza mharuma mhulelo, ndo ukatsi upvuwa tsi ukaza Mohamed Daouda Kiki. Apvo nge ntsorenga mna razi wa uzi, tsikaza pvo fuzi. Sha namkeradhi, ba ika ulazimu ike mi nde namtra dahoni. Sha mi suba wa Isilamu, ba na madjila ndo mba kahwenda dahoni, na apvo tsandri hatsikatsi, tsika ikozani. Sha tsi za waili. Tsi za Misbahu, tsi za Mohamed Daoud Kiki. Kwezi, ntsina zindji za hamba ukaya, ye mwanama Muhammad Mgomri, hesa hazamba ukaya mngarendo mbwanani. Apvo nge maada mngarendo mbwanani, apvo nge lazimu wo rikena swiha, rikena matso mema, sha ritsike wadjewiri, sha narende ha umakinifu. Kwezi, Kiki wahangu buwe mashishiyo wishiye wasuya nihwambiyao, nane le pohori na ufenyi yandje nihwimbiye pvanu lelo, yike hama nde ntsihu. Sha, Mnyezi Mngu napvwene sheri sha wanu wendao lelo, watsike djandru tsao wadjiza wadjilela, wadjangu wahamandza mahuyao, pvo watsukiruza nani wanyao, kwadjodjo hula wasa udju. Ye mrenge apvo. Apvo nge, ngamwambiyo ninyi mwendao lelo. Uka mbeza nanga ndzima ze maziwa nao mbedume ho shindo siredai. Shesha ka mbedume nde kakafukuwa, kapvo watotola kiyo. Sheweri bwa urele udjonga masantsa, woye ulamani she udjira nanga tsi wahahe. Kwezi. Namkeradhi baba ne katsi wasuli pvanu. Nitso dwamba uka pveza pveza ba. Na tsena kweli wakati nguo msamifu. Sha mwandzo nuhambiye ukaya bo Mohamed Daoud. Ndawe ne binti wa Baraka mdjo udungana hwenda mbepvoni. Mwandzo nimwambiyeni ukaya pvanu mvua za mnda ngamlimao. Nawe ngodjo limiwa ne Jalilu, insha Allahu Taala. Samiullah ngudjo ureya ndrazi. Nawe ulinde miongo, riwalawo ye djapvuza, ngo walo rahe miongo, riwaliyao ye djapvuza. Limano vuna hindru dje shembani haho, baya vuna hindru tso dje shembani haho. Narizihirwa ni Mungu haripva mvua. Isiruha meya imeya miri mitsale. Ye nkohe, ye ndoheya, ho walimi, kwatsulala. Uzingi harimwa nyando, uzimbi ulingana. Eso udjoka uvunwa hindru wo urambulwa randzo nkoheni. Udjoka uvuna hindru wo urambulwa randzo nkoheni. Ngodjo rikinaza bo Kiki. Marafali waziwono. Zione hano walevu. He mwane. Umwaha wane uhondro watsanu. Rishiliyao watsanu. Owakume ndo bedja ra mlizi dja nyumbani. Eseze ribwa zilo, zirelo djonga masaha. Izo zo ulamani, dje ujirana ngatsi zahazo. Ye ulo kangule mwekevu, iruminde ulo mvundza mbuda. Mashashi husuma oza bwembwe. Nawe ka husuma huiwono bo Kiki. Eka husuma huiwono, apvo nge lazimu uke na akili. Nge lazimu uke na akili. Apvo nge pvatsina uka ngamletso haku. Basi ngamwambo ndrongo ze djadjiri. Apvo ngamumrongozoni nyi wa kizimbeli wahe Orange ramshe ramuume. Mlo pvanu lelo nano watso pvanu. Mdjo hamba kamdjadjuwa. Ngamwambioni raze djadjiri mwadjo hamba kamdjadjuwa. Mwashashi ndrongo hwiva mwando. Mdjiza ndrongo ndo mwiso. Na madjitsotso la dingoni mwa ndrongo. Baya djuwa mwando tsi mdjizi. Sha mdjiza ndrongo nde yadjuwa mwiso. Rirabiswa ni wendji. Sha pvarudi pvawama wendji. Yenge mndru watsimwambiyani, mrantsihila na nkopo za kinanyile, tsidjo mwambiyani zimenyo wandzani. Wandzani mindru midziro ndo nkodo. Wandzani mindru midziro ndo nkodo. Na ukale ntsi wa mndru uka katruhuwa. Tsaona upvatsane umotsi mwa apvo. Zitrendwa ne kaka zidungana. Ye mtsindza Kongo wa uwandzani ndrabo. Pvo nge ngamumrongozoni nyi wandru mwazingiza le daho la Orange. Nimwambiyeni uka mwandzani tsi ndo utseho hanywani. Mwandzani ngandzo utsuhuliye. وأقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndo mdjuzani wadjau ukaya e député wahe Bambao, bwana Maulida Madi Siak. Hawaswili ngasi pvwadzima ndasi naye pvanu kwezi. Ze nyakati zinu ngaridjuwao uka ye parti Orange, wo nde mdrumshe. Hauka ye mdrumshe, yo ndo ngazi ndrazi yahe parti Orange. Ze nyakati zinu ngamparo mwanamshe hangu, Madame Zainab Abdou. Yadje yatekeleze zahe fikira uhusu owandru washe, ne parti Orange, ne barnamaji ikao ndo yendeleyao ze nyakati zinu, harumwa ze hele ikao ndo zendao zahe madepite ne mamera wahe Ngazidja. Embana mamuhadji ya zamani pvala, hamba hata wanono wahe Orange ngo pvanu. Apvo nge mtsishangaye, eka hadji hanirongoza, tsishiya, owanono wahe Orange ngo pvanu wontsi piya, inshallah. فليتفضل. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi, tengo djitukufu. Ngamtrendo nitsahe ze samaha zahangu hosoni mwa ziwadji zahanyu. Hauka ngamdjuwa ukana si wandru wazade riduzuha he mashuhuli haku haku. Haswa ndasi riko hutubile marembo. Ngamtsaho samaha hosoni mwa Monsieur le Ministre. Nana ye Mbadjini kamili ne komina Itsahidi, nane malideri wahatru. No shababi, nane mdrumshe, mtwa shuhuli baraka, ngamtsaho ze samaha zahanyu, eka tsirindinda mbapvi hau tsiwewa, ba mi hata djana nde naka harumwa hutuba ya mashuhuli ya mwana raka humloza. Apvo nge ngamtsaho samaha. Tengo djitukufu, riwaswili pvo zambiliwao. Na izo ngazambwao owenyizo. Ntsosa ndjema nda salamu nazimwendeeni. Ye nyura ya Orange nge walao yatrendelwa ni Mohamed Daoud Kiki. Naridjibu waridjiradjise. Ba Mnyezi Mngu hamba ndaye hata hayina mwaha ye ntsi idjo uhisa bahi mhalasi wa bahi. Kwezi watukufu. Heze wadjihi zahanyu ne mila nantsi. Ngariferesheyanao, ngaridjilanao uzadeni. Hauka mbaba ale beya la mwando lo lahahe. Hauka mbaba hayina beya liheyao lo lahahe. Pvanu rizambao ngasi harumwa le beya lahe mila nantsi, nge notable harumwa ye masiwa ya Komori. Ngarihudjilo uzadeni mwananyasi, haukana ye katsi pvasa hare na subayi, haukana mi mwana Abdou Ahmada Ngazidja, mwana wa mdrumshe Ahmada Halidi Male, ngodjo djirema pvaho pveka pulana na mkumariri, kepvo bangoni rizimele bo. Yo nde risala ya mwando ye Ngazidja ne Mbadjini ne Itsahidi no mdji wa Male, no mdji wa Fumbuni Ngome, ye kapitali yahatru. Wandriha ndjeni humferesheye, Monsieur le Président wahe parti Orange, Monsieur le Président wahe mamera Komori, Monsieur le Ministre wahe ze habari za ndani, insha Allah, ngodjoka Président wahe masiwa mane ya Komori, insha Allah. Watukufu wazalendo, eza ripveha pvanu ndo udja ridjuzane, riwonise ye couloir ikayao ndo raidunga rangu nde siku ye parti Orange yaumbishiha. Uka ye parti Orange sisi mkono kwa mkono. Nasi risilihwa ne Yasini. Risilihwa ne Tabaraka. Nana buna mbamba uroni ondro hamba mwambiye Mwalimu Daoud Kiki ukaya ke makini yake djadidi. Ba buna mbamba uroni ondro hamba ye mwana ndawe. Nane malideri yaho ya unu mwaha, insha Allah, ngarudjo waswili riredjeyi pvanu ha mafereshe. Wanama wandzani wangu. Pvala sitsende tsimonisani, hauka djana nde naka hutubiliya mahutubu ya mwana raka humfanya mashuhuli, tsilemewa. She djirma, no utukufu, ne sheo, ne volontaire yahe parti Orange, Na Mwalimu Daudu Kiki ikaya wo ye uhutubilia, ye uzingarizize mwanamshe Mkomori yake premier. Ze mbio zahe mwanamshe Mkomori yake swafa handa. Ika wadjibu nistehi le tengo, nistehi ndje nidjitekeleze pvanu. Ye malideri yahatru, Mnyezi Mngu rimwesani Mngu amana, randzi Mwali hata Ndzuwani hata Ngazidja, idje riwaswili ye maimamu, ikaya wo yanguha harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja ne Mbadjini, haswa nde komini ya Itsahidi, haswa nde député wahe Mbadjini Est, ikaya wo ye Mbadjini wakantsi wafikiri, waloleya, wawono ya ukana, ye Mbadjini apvaha inu nge ika ulazimu itrendelwa ni maamuma na mahatwibu. Wende Fumbuni Ngome, warenge Mohamed Bolava Mfaume, wonde député ikaya ungu trende Mbadjini unu mwaha, insha Allah. Wadja Male ya Mbadjini, wadja warenge Imamu Pole Ali Mwinyi Samadi, wonde imamu utrendeye komini ya Itsahidi neno wananya wontsi, insha Allah. Kwezi watukufu wa djamalifu, he malideri yontsi, ikaya wo watrendelwa ni Mwalimu Daudu Kiki, afwan, insha Allahu, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, haswa ndele bavu la Itsahidi. Mtrume hazamba amba من بلدنا هذا haswa. Sha nyontsi pia nyi wana he parti Orange, nyontsi pia rimtowani mriroshe yendro, ngamdjo rirwalia mavuna mema, insha Allahu, biidhnillahi karim. ومع السلامة والبلاء المبين، وجزاكم الله خيرا والعفو منكم. Marahaba, mwanamshe hatru. Mtsishangaye kaka uswifu bwana harusi na Mohamed Daoud. Hauka Mohamed Daoud wa i joueur yakauraha mwaye Rapid Club, yakauhima gardien de but. Apvo nge eka hatsa uwaye shampa shahe alama ya Orange kanyora, sha kadjazi yapvo. Hatsa ntsa uwa hatsunguwa mwana wahe Mbadjini, ikao ndo pvanu pvwalala ye Cœlacanthes, na ndo mdjini Itsundzu, na député Edmo, yadje yaonese zahe fikira haukaya ye Cœlacanthes, yo mdru kayono pvahanu katsi Itsundzu. Karibu mwana wahe Mbadjini, Edmo, udje utekeleze zaho fikira. Kwezi wazee wa mila, wangu harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja. Kwezi raisi wahe le shama la Orange, notable, ikao ngarona omharuma wo pvahanu wakazi wapvo. Madhwamana, nana ze coordination mbali na mbali zahe Orange, wadzadze hatru, wanashe hatru, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsihimi pvanu nionese ye maana ikao nde raisi wahe Orange yatsauwa rike makandida. Ikao makandida wahe mdru adjofikiriwa mwana mbaba mdzima mdzadze mdzima. Ndo hukaya, wandru twashioni pia sha kwaelewa sawa. Ye mhuu wahe daula hatriya ndziani fikira yambwao émergence. Bahi baada ya hatriya ndziani fikira yambwao émergence, harudi hasi yapvo hakausa ye sharia hamba ukaya mwana wa maha 18 ngandzo yake maire. Mwana wa maha 25 ngandzo yake député. Mwana wa maha 35 ngandzo yake raisi. Neke sharia shakaya hashihantsi, ndjadjo ka ngami kandida leo, hauka ndjadjo timize maha ya uka kandida. Yapvo, bahi harumwa makandida wenda pia, ndo djibu rihundre mdru yaelewa ye risala ikao nde mhuu wahe daula yaipveha, Mohamed Daoud Kiki. Hauka nde mdru yapveho wandru wahe maha ikao ngeno lanao ne sharia ye mhuu wahe daula yashihantsi. Sha baki yapvo nde hors-jeu. Warenge wala wahe maha ila uyo, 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 ikao mhuu wahe daula haibadilisha, wawapveha. Yapvo wamzingamanya, hauka pvo se nde djuse, pvanu kwadjelewa, ho waelewa. En tout cas, ngapvo yaelewa, na nde mwahe e Orange. Tsika udja harumwa Beni pvanu kwezi. Ze candidature zahatru zindji za ho shababi. Eka ramba émergence, yapvo ngandzo fikira za nyumeni, na maendeleo ya nyumeni, na utadjiri wa nyumeni, na mwende usoni yentsi ha namna ya nyumeni. Yapvo emhuu wahe daula hatsunguwa uka nge bidi yakane wandru wa nyumeni, ikao ngwadjo ndo redjuwa ziwa haunda wala shawiri. Sha ngu bali wandru wa nyumeni, wenda fikira za nyumeni ikao nda zitranziani. Ehika nyi mashababi, relewana ndro ye risala ikao nde yapvehwa ni mhuu wahe daula. Ikao horumwa wandru walodai nao yaelewa tsana nde mhuu wahe Orange, yapvo ndo kala eze candidature. Eka karidja zelewa si mashababi. Mtsudjua amba shena rikao se sharia bala mashababi wamba rika tabu ha kwatsi madhwamana, kwatsi warenga dhwamana. Naye handza rirenge dhwamana. Yapvo ngaridjo kwa wakati nguo mle, sha ngarimwambeni ukaya, tsitsungulwa horumwa le jera lahe Mbadjini ya Ngongwe, damine mwanama Muhammad Muhammad Mrudjayi ho mdjini Kurani. Riwakili ye Orange. Ngasina mameri waili. Ngamina mwanama Muhammad Abdourazak Mohamed Twahir, nane mwanama Kamali. Wao ndo rikao ritsaula. Tsipvendze wadjuhe mwaone ili mrapvo ka hakika mwahe daula haye, hapveha risala, nane mwahe Orange hayelewa, hauka hatsunga wanazidjana, hambesheya. Yapvo handza ikao ritsike wale no wakati lulio, ngariparao ushababi. Waelewe, uka ze candidature zahe Orange, zinu za kishababi. Eke mashababi, wazishangiriya, yapvo ngwaonesao uka hakika maude mwahe daula, e sharia amba kama 35 nge bidi yake raisi, ngudjo nika e mashababi e shwabaha sha hwendesa entsi inu. Eka kwadjaelewa ye risala, yapvo namkera bisi mashababi, tsutsamba kabadiri latsiwa, e hata leo ramba kama hanu namniko, raniko shunde hombini rendese ntsi. Amkazi yapvo wandru wa wendji, na huomba ke Mwenyezi Mungu adjaaliye mwaswili malahoni hanyu, ha amani, ha usalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, député Edmond. Ze nyakati zinu ngariparao ikao nde mndru mdruhazi wa expérience. Ulo harumwa ye orodha yahe madéputé, ikao ndo holwa harumwa ne parti Orange, na nde mwanama mdjomba ulozo wadjau, yakauloza, Ahmed Amadi, yalawa harumwa yentsi ya Itsandra ya dju, nganyi pvanu hau tsidje. Hau pvwadzima ne suppléante wahe, Madame Nasabia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi makaimu wahe Ngazidja mwahudhuria harumwa le tengwe linu. Kwezi rais wahe parti Orange, grand notable Mohamed Daoud Kiki. Kwezi mamaire, kwezi makadre wahe ze janibu pia ikao mdja pvanu. Wadzadze wa baraka, madjisa shuhuli, mwahudhuria pvanu. Tengwe djitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi nde candidat Hassan Mohamed, ikao tsitsungulwa ne parti Orange, ha expérience ya kindrundruhazi na dhwamana zindji ikao rizitekeleza ili nikaye nde candidat ikao ngwendo ya wakili ye Itsandra Sud, Itsandra Sud, yaani lo ndele bavu la Balia, Embangani ne Djumwashongo. Nami tsidungana na suppléante wahangu, hauka ngamdjuao uka e parti Orange inu ibalia e janibu ya mashababi hama nde heli zambwa pvanu, sha tsena e mwanamshe mkomori nge swafil au wan. Haizo heze dakika nanikiwazo, lazima nihanyise E mwanamshe pvahe yadje atekeleza, apvo ni mndru ngudjo kane mbili, e mana les femmes d'abord, ngamdjo mkaribisa suppléante wahangu, Madame Nasabia Karaliba, yadje atekeleze le fungu la handani la izo rambao, ngedje ni ungiye ndjizi pvo dju harumwa izo ikao yadjo tekeleza pvanu. Karibu Madame Nasabia, bangwe laho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi, bwana parti Orange, Monsieur le ministre de l'Intérieur chargé du Parlement, Mohamed Daoud alias Kiki. Kwezi, bwana vice-président wahe parti Orange, wanama madéputé, mamaire, maconseiller, kwezi, wadzadze hangu, wababa hangu, wanama, wanashe wangu, wanaume hangu, wana hangu, ngamumtosoni ze ntsosa za mbepvoni, na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahandani, ngamshukuriyo président wahe Jamhuri ya Komori, pvo yaritukuza si wanawashe, yariruhusu ukaya ngaridjo djuwa henda harumwa hele za mawakala, ritrendeye daula. Ye. Wassalam. Apvili, ngamshukuriyo wo mdji mtukufu, mdji shujaa, na ndo mdji wa Dzahani la Tsidje. Pvo waonesa wo Komori, waonese Komori ukaya Mohamed Daoud Kiki ritsanganya siasa na ndola. Yapvo wayi mwana wa Itsandraya. Hankado apvili. Ngamshukuriyo délégation yalawa harumwa Itsandraya Sud, waribaliya udja pvanu, na womba Mwenyezi Mungu, ikeye kamdjadjusa mindru ya bure. Ngamhushukuriyo ntoza zitsona mpaka, Monsieur le Président du parti Orange, pvo waritsauwa, wari wakili, rende ratsauwe wo udéputé wahe Itsandraya Sud. Na ngamdjuo ukaya hukana wandru wendji wastahiki wadje pvanu no urinike chance uritsauwa. Yapvo ridjo handza pvatsu eka Mngu apvendze, le 19 rihonese ukaya pvanu kudjapvewa urenge wana wahe Itsandraya Sud, mongoni mwaho wana wa Itsandraya Sud. Na urudi nimwambiyeni ukana mniruhusu, unike dakika ndzima, nitowe swifa ndzima ya président du parti Orange. Wayi nde mwanadamu ikao, ye wana mbaba hahe, hau mdzadze hahe, hau mwanamshe wahe, hau dani hahe, hau mwanashe wahe, lazima huyo tsomnika ze ntosa za mstahiki hamtsese. Yapvo, yapvo haina mndru ikao hatriya mwanadamu silamu furaha rohoni hahe, ngena zilipvwa nkuu maudu siku ya kiyama. Yapvo roho ndjema siasa. Kana ikao ngwawono le tengo djitukufu linu la udjushiliya. Na kinyume ya wandru tsawawo. Wotu watsudjonika mdru pvandjuni. Nguna wahamu, nguna wahamu. Sha, yapvo mtsisha. La président wahe parti Orange, nguyengwa, nguvumbulwa na ina wandru wasaya. Sha utsikena haja, emana mdjendje kore wabwe, labeka. Mdjendje kore wabwe. Na mngazidja kaurunguwa hamba ukaya, ye mdja wa Mngu kudjilwa ni dalilu. Wadodjo hamba ure ndo tsi mradji, apvo wahidu kana wapvili, apvo wahidu kadjarenda mfano, hadjandza hadjihulu kukana mwana, hadjepvesa matso yaomba na ikwa mwono. Dahi monsieur le président matso yaomba na ikwa wono. Na urudi nuhambio ka Mnyezi Mungu, bo mon frère, hauhumbu, haurende sudja. Ngapvatsu ngariwombeo Mnyezi Mungu, uwono kaya wana wa Itsandraya, masudja pvao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamtsaho samaha katika mle, haule djili heya, haule djili sihi, iyo tsi kusudi. Apvo mtsamwishiya, mtsuka zaza sa tsena, mana le tengoni. Apvo wendji waza ngoni yao. Apvo nge yapvo ngarimshukuriyaoni na uwamba dua, wandru wahe Itsandra Sud, uka emakandida nasi, emfumbili yahe mwanadamu mdzima. Nasi rirenge miadi uka ngaridjo mredjeyini, na ndrongoo ikao leo ngaridjo dunga nasi nanyi, ridjo mbaliya le bavu, ridjo saidiya e siasa ya émergence ikao ilo lele fuvu ne mission ranikiwa. ما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le député. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. Waye nde imamu, yarendwa député, uswalizo madéputé, rehedja ka député, eba leo kamna uvoti, karibu djumwa idjabu, imamu wa msiri, wa pale dipati. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بالدين. كل يوم هو في شأن. وتلك الأيام نداولها بين الناس. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Tengo djitukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani, utulivu, maesha bora, izo nde ze mbio za haina ntsi wendao. Haina umma wendao mbio, ili wahundrane na amani na utulivu na maesha bora. Pvahe raisi wahe daula, randzi yatanabahi, ka ngapvo utulivu, hashemeleziza maesha bora yakaye harumwa yentsi ya Komori. Maesha bora yao yo kadji uhudja shurti ngapvo ze suraya za amani. Ye sura ya amani ya handani, nde amani yahe nafusi. Lazima hwe nafsi hifadhiwa. Basi madéputé wahe Orange, wawaswili handza he Mnyezi Mungu, na ngwadjo uwaswili. Eze mbio wadjo zenda handani, ndo ukaya mwanadamu yahifadhiwe nafsi ya moyo hahe, yatsiralwa hitswa, pvwatsina ukaya wandru wadjuwa ezandisa hindrini, ezadjiri hindrini. Ye nafsi yahe mwana Mkomori, ikao haamini Mnyezi Mungu, ye nafsi iyo yo kayiri, hane Alkaaba ikao wandru ngwenda waitufu. Apvo nge madéputé wahe Orange, kwana upva nafasi, sharia hama ndizo, washivoti, hata wandru wadjuwa uyenshi, ili le bundo lahe ntsi lidjuwa uhenda, mana eka nafsi ngutolwa, pvwatsina sharia, pvwatsina sababu, yapvo kapvatsi bundo harumwa ntsi, haukaya pvo kapvatsi wandru hunu. Amani ya pvili, nde amani yahe ankili. Ye ankili ngandzo ihifadhwiwa. Ngedjo hifadhwiwa dje, ike hule na haina mba hindru ikao ngedjo ulatsa ye ankili yahe mwanadamu. Mana ntsi yo kailelwa ni wandru ikao kwatsina ankili. Ye ankili ngedjo lelwa dje, ndeke pvwahantsiwa mapolisi na magendarme wado pvirilia ze likoli, haina wakati wana wenda ulikoli, ye udjo hundriha ngo ndziani, yazingarwa, ili yadjulihane za bari hindri ni ye mwana woyi, yatsohenda likoli. Mana leo, sisi ratsungulwa, radja rahimiswa pvanu, ili rende ratsungulwa ne maraiya, ndapvo ikao riwaswili harumwa msomo. Pvatsu sisi, ngaromba Mnyezi Mungu, haina mdzima ndanyi, ridje rihimile mwana hahe, hama nda zinu, hau mdjumwa zinu. Na ikana udjo uhimiliwa ike ankili katsi. Ye amani e ya raru, amani ya hazi. E mfanya hazi, ngarendao raziye, hukaya e mfanya hazi, eke ngapvo badilihao sirikali, e mfanya hazi wa sirikali, utsodungane ne maministri wao. Yabakishe daima, e mfanya hazi yarengwao no wandru wadjeni wadjao harumwa entsi, watsina mshahara ikao ustahiki ye mwanantsi uwo, ngarendao razibadilishe, si nde ridjo uye hantsi e mishahara yaho wandru ikao ngwadjao wafanye hazi hunu, walipve wanantsi namna wadjo ushinda waenshi leo na maudu. Ye amani ya raru hau ya nne, nde amani yahatru sisi raundjiliana pvanu. Karina ushinda rikane amani, pvwatsina ukaya ngapvo itswa daho, haina daho litsona mbaba, ni uone namna ikao lo ukaya, haukaya lo ularilwa ze nyiza. Apvo nge lazimahu ye ntsi inu pvwakaye raisi ikao ngudjo ka dhwamana yazingare ze dhwamana zahe, ngo mwandzo kutsu mwandza, lazimahu pvwakaye hitswa. Pvwakaye na madepite wadjo lola na shawiri ha uongoza ye raisi wahe daula, haina zendao nayi ha adabu na mastehi. Hauka wandru wandzao waunde ntsi, wandru kapvwadzima, wandru katsambaliana. Haukaya hata ye Kur'ani ngairambiyao, ولا تفرقوا, mtsitsambaliyane, namke pvwadzima, ye uro raisi ye mle, ye mfupvi, ye mudu, ye mkudu, namke pvwadzima ndanyi naye munde ntsi yahanyu. Tengo djitukufu, washemelezi-ziwa maendeleo usoni, ye maendeleo usoni yao, risangariao nao, apvo nge narihime pvwadzima, rishangiriye e maendeleo yayo. Pvwasike uhara ya ukaya epvanu wandru wanu ngwadjo ushinda wambe raisi wahe daula ukaya tsi nde namna inu zinu. Ngaridjo ushinda rizambe. Haukaya ye imamu yatrende ntsi inu, wola mnashioni, nguyesheleyo ye kiswa yadjiri ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume wende harumwa nkodo. Basi Mtrume hambe maswahaba matukufu wahe ukaya, narihime pvanu, pvanu ndo pvahanu ridjo uhima riwaniliye e sharafu sha usilamu unu. No pvahanu wahima, pvwaka ngamani, pvwaka swahaba mtukufu hamba Habbab, hamba ya Rasulallah, ye inu makri ya nkodo, hau inu stratégie ya nkodo, hau pvanu zinu ndrongoo ikao Mnyezi Mngu nde yahambiya ukaya rihime pvanu. Hamba inu makri na stratégie ya nkodo, pvahe Habbab hamba pvahanu tsi nda pvanu. Narihaye ha udjuma mlima, rende rahime, pvapvo ngaridjo ka hadju, haina hindru ridjo ushipveha, ngasho wawaswili. Mtrume haishiliya izo ikao nde swahaba yamwambiya, waheya, randzi nda yapvo Mnyezi Mngu hasise aya, وأمرهم شورى بينهم. Ngaibidi wandru wadolana shawiri. Inde ntsi yahatru, karitsina pvahanu itsosinda pvanu. Ye wandzo nkodo ne ntsahe Iraki, pvoko iho ngiyo, ye wandzo nkodo ne ntsahe Al-Yamani, pvoko ngiyo, sha sisi ngaridjo ubakisha no utamaduni wa amani wahatru. أقول قولي هذا وبالله التوفيق. Ola nde député imamu wahe le djidji la Undroni. Apvo nge ngamparo ye député maamuma, nane mwana ma Zawal, wendo harumwa mkabala wa honneur, hauka ndo kiblani, yadje yatekeleze zahe fikra, فليتفضل مشكورا. Assalamu alaikum, tsengo djitukufu. Kwezi raha ne djendele ya tahale, tsikandza mniruhusu dakika 2 hwenda 3, nipare e suppléant wahangu, ikao e grand notable, mwanama Abdourahman Ahmed Elaniou, mumdjuwao he le dzina la Ade, yadje yatekeleze baadhwi ya makaulu, ngendje nitimizi kwezi. Marahaba mendji, karibu grand notable. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsika malaja, ridjo himamwa ndrongo hama nde azinsha kama laja usiku hama leo. Emana usiku hama leo, wandru wendji wadjuzisa o pvanu. Epvanu leo, emadéputé wa Orange, karitsongona wanaziwana, wandru walo pvanu pia, wanu tsi wanaziwana, wanu wababa. Wanu wababa. Mtsidjo ne shangaya. Wanaziwana wanu, wanaziwana wa maha. Shezi trendwa, o wababa. Na umwambiyani ukaya, ngarendao mwaheleza voti za madéputé. Na madéputé, intsi ndrongo zindji, wanu kwatsina mission zindji, wanu ngwaona ndrongo mbili. Ngwa proposé o sharia, ngwanikiwa o sharia. Na mongoni mwa ze ndrongo zahatru rilo nazo pvanu, si parti ya Orange, ngari aminio. Hapva idjo urenda pvaha, ukaya, si wandru rilo pvanu sontsi pia, si wandza ushababi. No ushababi wahatru, si wandza spori. Ne spori yahatru nda inu. Leo, ngarandzao, emadéputé radungana pvanu, rielewana, ndrongo ndraru. Ngarandzao sport, ngarandzao unono, ngarandzao ressources humaines, harumwa entsi yahatru. Niyo ngazidjo ufanyiha, mana wandru ndasi. Kapvatsi wandru wadji mtsikiri mwadalwa. Wala wabaki manga, wala watsauwa manga. Si ribaki hunu, apvo ritsauwe za hunu. Na apvo wandru wao, ngandzo rike nkonyo ndzima, na umwambiyani ukaya, ndami ne mwana ma Zawadi, ne madéputé wasaya walo pvanu, rikubaliana ukaya, rihana kipuni kwamba Cœlacanthes. Sontsi pia si uyandza. Ye kipu iyo, Sufali Burwa, le Djiburili wahayo. Yo uheya mwe radio yahe hamba, apva, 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 apva. Leo rabatsi lehe lilo. Mi député, nivotewa le bavu la Nord. Ilo bavu, sha mi député wa daula tsena. Na député wa daula, ngari proposeo. Rizibe haide rôle la député, o Zawadi. Ngara proposé, ngarandzao loi, ikao maudu, ekipu yahatru, amwe loi de finances ndzima harumwa djana, Nindjiye harumwa e fédération ya football ya Komori. Karina kaudolinda rwabilwa haya, haya, naridjuwe, a-a. Wakati uwo, ngwadjereo. Député yeka tsa mdru hazini, zo kweli, sha député utsa mdru hazini. Emana, eze proposition zidjao piya ya emploi, iyo, ila emploi ibuha, ola directeur kasha zila ndrabo, pvale mana hurenga ndapvo pvatsu ya proposer. Ngandzo mdruelewe ze ndrongoo zinu, utsa hazi zila ndrabo. Emana djara proposer ka ndrongoo fulani, bila ndjezo wandru hazi. Ama ngamdjuwao, ntsina ndrongoo zindji za umwambiyani, mana mwana Mazawali, ngudjo développer piya, sha iyo mna mtaswa na kaumnikani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi mheshimiwa rais wa hishima wahe janibu ya siasa yahe parti Orange, honorable waziri waheze habari za ndani, bwana l'homme de la République, Mohamed Daoud. Kwezi mheshimiwa mdzadze mdrumshe waziri, Bibi Tufaha Yalomane. Kwezi mheshimiwa rais mzamani wahe le jumba la mawakala lahe Conseil de l'Île, bwana Hassan Massoudi, uliyo conseiller wa rais leo pvanu. Kwezi mheshimiwa Mohamed Djarous Mdzima Djakume, ikao nde directeur de campagne wahe Moroni Nord ne Moroni Sud. Tengo djitukufu la manotable mwahudhuria pvanu, wazee watukufu, wadzadze watukufu wa Orange, madjisa tengweni, mashababi waume na washe hanyontsi, ngamwendo na umtosani nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama nde namna renda una uzienshi, riwaswili usiku wa leo wa hudja rifanye e meeting ya mwando yahe parti Orange, ikao rika hudja rifanye harumwa e capitale yaho mdji wa Moroni. Eka waziri waheze habari za ndani, président wa hishima wahe parti hamba ukana ele bundjilio kuu la mwando ngalifanyiwao harumwa mdji wa Moroni, iyo ngiyo nafasiri. Ne fasiri tsi ndji, ndapvo ya ukaya ye Moroni unu ndo mdzadze upvihao uraiya harumwa e masiwa. E Moroni ndo pvahanu ye Mndzuwani ne Mngazidja wahundranao. E Moroni ndo pvahanu ye Mngazidja ne Mfumbuni ne Mwashili wahundranao. Unu ndo pvahanu eze ndrongoo piya zipangihao. Eni uyenshi Moroni leo nadjihisi ukaye Moroni. Eni uyenshi Moroni leo nadjihisi ukana eza Moroni nguzifanyo, yapvo ye mndru wa urenga funvu harumwa e maendeleo yaho mdji. Kwezi tengo djitukufu, leo ngarendao harumwa hele za udéputé. Wendji ngwadjiuzisao, e député weyi mndru hindri, e député weyi ngena ndrongoo hindri yendo yazifanye harumwa le jumba la mawakala. Ngamdjo sana nike mfupvi nimwambiyeni ya ukana député weyi mndru ikao ngujouer rôle ya représentativité. Yaani ngondo ya wakili yele bavu lahahe. Ngwendo yarenge ze fikira zahe le bavu. Ngwendo yarenge ze fikira zaho mdji. Ngwendo yarenge ze fikira zaho wendji ikao ndo wamhantsi ya wende, yende ya wadjailiye harumwa le jumba la mawakala. Député wadjau, ngwendo ya voti sharia hama nde namna rizidjuwao. Ye mhuu wahe daula, hende na uhantsi mshindzi harumwa entsi, wahandze ntsi yahatru yende harumwa émergence. Ngarizidjuwao sontsi piya, ya ukana pvanu na 2030 Komori yahatru ngayilindao ibasauhe. Ndrongoo djizo ngeyandzao rihime rike dingoni mwe mhuu wahe daula, rimshangiriye ha fikira, rimshangiriye ha nvuu, rimshangiriye ha djitihadi, no ili rishinde riwaswili harumwa ze ndrongoo izo. Yo wadjibu rimhimiliye. Na wadjau, député leo, hama nde namna mwanama suppléant wahangu yazamba, ngwendo na uproposer sharia. Haukana e député wa leo ngeyandzo yakena zo hamba. E député wa leo katsi wa udaza ya baze hanywa basi, sha nge wa udjuwa yadjitamke, yambe zidjiriyo, yafikiri ndrongoo, yazelehe harumwa le jumba la mawakala, ili hwenda ziwakililwa, ele bavu lahe lende ha wema. Kwezi tengo djitukufu. Iyo tsi basi. Pvanu wakati ngo mfupvi hakuu, sharikana zo hamba, ngamdjo henda na Hamba wana kalima wa mwiso. Pvanu ngamwishiyo wandru. Mwengoni mwe makandida ikao ngamshindano nao, mwasusu nda hunu Moroni Nord. Montsi mbili, ngamtsongo ishiya kandida nguhimwa harumwa micro ngwambo: Mi nde kandida napvehwa ni Azali. Mi nde kandida napvehwa ni Azali, yapvo namnivoti. Epvanu eka mndru amba nde kandida yapvehwa ni Azali, ilo djimbo, iyo programme, hawisho hindri? Ngiandzao kandida wa leo wendo harumwa hele za uvoti. Ngiandzao yakena fikira. Kandida nambe izo yafanya rangu ndo wakati yakana dhwamana. Nambe izo yafikiriyo yadje yafanye wakati yadjo hundre ze dhwamana. Sha tsi ndo uka montsi mbili, mi tsipvehwa ni Azali. Upvehwa ni Azali, e mi tsipvehwa ni ndo. E mi tsipvehwa ni ndo. Bahi sontsi ngasi sawa, si wana wa mbaba mdzima, nasi ngaridjo waswili salama salimina. Hanyontsi, Mngu namtukuzeni, yamwaswilisheni salama salimina. Marahaba mendji, wana mama député mlo pvanu. Hasontsi ngaridjo fuzu harumwa bwana inu. Mngu yariwaswilishe salama salimina. Marahaba, trongo djitukufu. Marahaba, mwana ma député. Ze nyakati zinu ngaridjo kaya parti Orange, inu parti yahe masiwa. Ngamparo ye mwana ma waziri yalawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ho mdjini Wongodju, yadje yarirongoze ha makalima mashashi, ili ridjo djuwa udunga ye hutuba pvadzima mwana ya grand notable, ya mhuu wahe parti wahatru Kiki de la République. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi président wahe shama sha iparti Orange, waye nde antsunguwa na djana hima pvanu mustaanjabu mba mana ntsi niri mwana wo bwana waziri mudza mafutera sha hima pvanu. Waye, mndru wahatru unu, waye katsunguwa, waye wandzani wahe ndo watiti. Waye wofunga wandzani no watiti, ramwangaliya zifikira zahe watsopvendza intsi yini ike harimwa wema. Walakini wandru wa mabavuni, mafitina, kasipvendzelea hairi, ne Mngu ka Yango mwenje. Alita. Oui. Amba ngapvo wandru wadunga amba kapvehwa ni Azali. Irengo mwenje sira pvehwa ni Azali. Na murenge. Sha udjuwa kayo ndeheli. Wana haramu wana wafanya, djana wakana mudjilo, juzi wakana mudjilo, wana mabuju, watsu wa. Asha, asha, asha. Asha ritsoka hahaya juzi, harumwa ya CRC. Ine damu haka, pvo mwenje urengo. Asha, iho, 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 iho. Adju ha rectifier. Amba zinu hazi zifanyiwao. Ila zila mze watru hamba rutsokwele waka pvanu sontsi si wazali. Watsi wazali na utsi wazali. Bon. Ani filme walo. Yamba, wanakofanya barnamaji inu. Moteri wa litri 25, basi litri 100 kwa kwa lelo. Sha pvala ulando wapatiwa pvala wakahenda. Mose usa mafura. We. Sa moteri ka bo juste no rinde gombi. Kwa renge 5 litres watabala. Ayo, bwana, wala mtu mmoja nuru. Eunji, ndo pvanu pvandji yao. Ah, d'accord. Je crois qu'il y a le 10 février. Ngamdjo mona, ngamdjo mtsanu. Yeni nge hunu Komori, kaende mawe shaba ha, nge hunu. Les pompes. Nimkise baka wakataka haja kanizo. Ano no ruhamba hususwani nde relais. Ne pompe ya makati. Amba idjo kiri kenda mo, ya homa, la. Nde relais nde lo.